Ассаламу алейкум. Чиптои арзон дар корбоша обращаться к ним. Арзон авиа. Айномый канал Усмон Регар. Васа 2400 изматба. Любое направление. Узбекистан, Тоджикистан, Кыргызстан, Дубай, Америка, Шанхай, Чина, Фарнадура. Бачу занзанин. Хох Марс. Нархи Дасра, Нархи Арзон Мегретон. Любое направление. Арзон. Арзон авиа. Мархамат к ним. Рахма. Шахсуники, гзаштани, грань Сархадуран, Мархамат. Окей, Умиджон, Муслимджон, Таусе Мекнем. Комфортабельные автомобили, Шумур Ай Москва, Ай Московская область, Калужская область, Мегран, Бурда, Мебиран. Ай номер канал Усмон Рега, Салом Расанин, Мархамат, Атман Занзанин. Документы там уж даги бушат, Йордам Хам Мекнан Драхба. Мархамат. Ким не документ у Гагамбуса, Шумур Лек, телефон холинг, Сланка. Ассаламу алейкум. Бордурин, мархамат кинин. Ширкет аки бахтиёр хизмат мекунан. Фурои наомад бора кабул мекунан. Доставка тамоми Тоҷикистон дастагадор ҳатман занг занед. Номеро шуҷу дар писай нависагал. Ай канал Усмон Рега салом расонед. Мана катар кор. Чорта лазим бирдан сотди 6100. 6000 сатсин чорта савдуш. Мана жигарлаш ерда бугун. Катар кор. Келди қой сотилади. Нечи? Он не тигрмада? Она. Азура абсат бичи салуш. Арзей дебен, битте шо гелайк бас пойли. Нечна кылды була? Кылды апты. Она. Оз учи арым мин салуш. Зорлары бору. Ким ана. Каттас. Блин, ну вас ван хранил, когда вы там ели камеры. Саудоки. Она, хоть бы дюйни мазосун саудор сарка. Короче, бетали гермовучи, у них я, мы уж меня бермали, да? Пойку ультиминге берил магазин, значит. Ты тогда шаша за салду крейг надо. Я тоже да, за сеса салду крейг надо. Бермин ультиминге берил магазин. Мана Катар горой тепло. Аргема, намыр. Азур Абсат Манджуи салду. Бермин ультиминге да, хочу бы салду крейг берил магазин. Соулу берил магазин. Ёшкой. Мана шутер козик, салду крейг. Двадцать километров. Бермей, о, пишу тебе бермат, мана. Хочешь он олты ярен, буне? Он едет. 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 Он Он утна, сауда хлещет. Да. Шмеб сауда она. Все что у него? Он утна. Какими именно мы забираем? Берем его. Разбана бергаем, зюрзу солу гладам бу. Чужой ли соулана? Да, зор, да, сасы мана калонша сауда кереги. Чоры да виткан мы? Чоры, да. Чоры. Эне. Ана, азор 600 банджо банад бай. Бу хам азор гочи. Ики тукка, ики тукка некан. Горилла. Ише якиним азор сауда кереги. И барра. Олли мы бля? Нечи да опты? Сөйрем аппыз да? Бана икиде кой бораган зарп сөйрем аппыз. Бана оган еке бана. Деки? Кимдан оган өз малым? Нечи да кылы бля савдо? Кайс кайсын?
Hazır dur sadece savdo kare gibi davet. Hazır pansiyede başka savdo şut. Bunu hamas. Bir iki. Maydi ama. Hamas. Bir iki üç dört beş altı yedi sakız da mı? Bana. Bunu ne için? Ömter ya. Bunu 1250 gigası daha onu olgan boğulup koydu verici. Olgan hep savda böyle onu. Bana közüle bu acıgarla yana közüle. Kaçta savda kılıptı? Hıp. Bunu 15 yarından 17'den sotulana ip boklan geldi. Bunu 17'den bir manav var? Manav? Sarım yok sotulgen yok. Bana aşı söyleyeyim. Bana bana. Bunu 17. Manav onu değdi mi? O gün sotuladı. Soğuklar mı bu? Olmaz. Uçkor. Bana katlar kork yap oğlum. Savdo kaçtıları? Savdo sotu. Bana onu çıkıyor bana buna? Bunu 1600. Az olur şahit saçım savdo. Karım bu aydan da kita savdo kulağıma içinden deydim. Ben de içiyorum. Orta yarım deydim. Ne içinden deydim. Lisemizle arında içi daha zörünü. Dede, kısmadır kumuşu yine. Dede daha zor sumunu savdu şu dörd açma. Karoçi, daha zor şahı istediğim savdu karayı. Nasıl lan biraz? O zaman daha taşı emce cido karagi hazır hapsadi savuduran. Habda hazırsın. Original. Kerek mas mı kuş kurla? Bana. Yotipti. Körmüğüne nak var. Çok hazır inak mı odaki? Rege ardı koyular cigarla. De hazırı nısar son. Bu ne olur? Kimin köprü isimli oluşup da olsun. Bravo. Kulas, mırık bozor güfte gibi dedim. Bana mırık bozor ay, bana mırık ay. Dakano. Ama şey amaslar. Ama şu çiçek. Yeni mesle. Bana. Dakan çoğu mu dedi ki? Kulas çizgi der kurmuş. Aslay her hafta Rüzi Şambi. Bozor çizgi soragi. Ne büyüğü? Mırık ora. Bana. Çizgi der kuru aslay. Merhamet, bozora ama şu ne? Mergo. Ben bozorum, ben bozori. Çil sonra gidiyor. Ha, çüştü çüştü. Mana o çi? Mana o? 15 yarım. 15 yarım dedi. Ana olan 16 yarım. Karoçi, bir yerge 15 tane sotkanı bu, nımasi yem bu. Her kirli bu bir yerge. Bu sottu indi, asasında orta çaldı indi. Hazır şahisa, hazır şorsa savurur. Bu mayda yeni bunu kaldır. Bana türüşü savda olsun. 3600 sürüsü bırak savda kılıp yerimi aldım diye. Öyle. Koçko. Çoğru. Ne çıkıldı bunu? Bunu 3200. Bunu ki? Bunu 3300. Sayka cabır koymayın. Sevi sesa, sevi çorsa. Alaka. Geçi böyle. Geçi. Sana o gün. Sana o gün. Sana o gün. Geçi. Geçi. Kaysa kaysa. Duyan bu mu? Bu? Bana bu. Doğru bana bu. İlk kez daha sağ olu böyle otuz. Bana bu. Körlerim diyek bana. Bozor mu değil? Bozor kırıl. Tör mü yerlik soktu. Bir mi Allah'ın? 87 bozor. Kırnıma kırsa bir iyi bozor. Siyazor hapsa diyor sen. 7800 bunu savdo qilib bermayapti. Haftadash bu qachara savdo qilaman deb.
Qaysi biri? Tiyami 7800. Bunu mu? Ana onu mu? Mana bu savdo qilyapti 78. Bunu savdo qilib bermayapti. Hafta işte. 85 savdo qilgan ekan, men 83 savdo qilishib turibman. Baş sesa sağ olun. Ha şazuru şaysa, u ha fazur sesa da. Sağ olun. Yana bana çoğursun kurt kan verdi. Bunu rakam söylüyorum size. Bir daha fazuru pansat. Dıta. Sahar savdo qilyotuvdi, tushgan bo'lish kerak, bo'lsa narxi aniq emas edi. Mana hozir savdosi chiqibdi, savdo bo'libdi. Mana aniq bo'ldi. 27.5. Shuni da? 11.5. Yo'q, zayni mazosim savdosh. 12.5. 12.5. 12.5. 12.5. 12.5. 12.5. 12.5. 12.5. 25 sum savdo bo'ldi. 1500 500 sum kerak edi. Mana bu qancha bo'ldi? Mana shuncha. Mana savdo bo'lgan. 14500 sum savdo bo'ldi. Nahi bozoramı bilin bacho. Sizi de artırır. Kartoşka, sabzi, piyoz, komodor. Oz ne yapıyorsun? Kartoşka, piyozlar kora. Önce kartoşka, sabzi, piyoz. Pardon. Ana gentlemanlar. Bana piyozu yan bu halde, kaçkası yan bu, şalgamı yan bu, savsı yan bu. Ama şalgamı yok yani, hayır. Kaçka geç böl. Savsı geç böl. Piyoz geç böl. Ama neresen körbüp gittik ha? Çorsun burası. Savsı, kartoş. Burası yine tarbuz olmadı. Burası başka sezon. Rafet say. Tarbuz ucu mayda mayda mayda. Şurada ondan sonra gel. Çıdan ekan. Barbaro kimay kattalarını koydun? Bana kattalar yan bocu gör. 20 sum kotlu yaptı. Maydalar çi? Maydalar 5 sum, 10 5 sum. 5 sumdan 10, 5'ten boşunay to 20 sum kaça bor ekan. Lal mı? Lal mı moktu bari. Ana moktan çıka. A bir özümüzde caydar tarzda. Ne olan? 1 sumdan 10 sum kaça. Ana. İki de damatı sotu olgandı. Ay yaksın tut. Daksın onu asla. Ay yaksın sarhoş orada. Dekon bu. İyi yine katta. Dekon. Tarusa toptu. Screenshot kır WhatsApp'a taşıp koyuyla. Bu adamlar ne yapsın? Bu adamlar değil mi? Bana şarkı. Geçkuller ege kovullar. Katta diye koş şehirdeki bugün. Bu 30 sum da. 30 sum oluştu bana.
Kapa. Et arz arzon beli kelilo. Geçen tavuzey. Geç bulan böyle. Beş mesi. Ana. Bana bana. Bu de konu bana. Katta. Üç tane de konu. Bana atamalı göç koyduk ki gegen. Bana göç etmeyi oturttu. Bugün şehirde bula. Geç bir sot oturttu. Geç bir yozga. Tarozu gel. Göç arzu var. Aşağı etken göç bir oturttu. Şu yiyeyim gözümüzün narı. Gözümüz diye eski narı. Ne batsın? Şoş. Bana. Göçle bu. Göçle kaça? 90 sun. Yana. Mol göçü mü? Mol göçü. Mol göçü. Koy göçtü kaldı mı? Koy göçtü kaldı. Ne batsın bunu? Bek üç duran tuşu. Çık koma. Yaman göçtü kimle olmasın? Yaman göçtü akay kohardan olma. Gözüm şergen. Tugad akay kohardı göçü. Ben taşa vereyim. Gide gene dumma göçü. Oltusun. Göç dumma gitti. Ocak 90 sonunda da namaz sonuna baş olur. En mal olur. Ocak'a mana karı. Bu boğum şehirde la. Koşu yiyor. Yani Ocak'a mana karı.